guys, hwnkhe tini hwnkhe kisa town thangrana kho, Kailasahar town o. Aro eko chini ganani bachwi song borok kisa Durga Puja ni dress rok naina phung bini bwsajwkni banta. Hwnkhe norok no aro thangya khoi, phunukgano tam tam pai rok kisa misa phunuk mankha hwnkhe, hwnkhe so norok nai tongdi, skip ta khaidi, hwnkhe nai tongdi. Nari mokha juta kwtal pai tongma rokno se haino ra poroi tongpaikha. Mwchang twiya phung, kathok twiya phung hinwi nari hanse blade rok bai rai tongpaikha. Boila ayang nasinglai tongo lejaklai bwkha oro se ba. Thana hin dorai male tepsa oro blade rok bai rai tongkha na blade bo khaksa se full pandi. Kathokya hinwi se hai juta kwtal rokno hai khe rabai ses. Pat pat arik. Tak mora khaise. Abo paltok tikho blade bukya hinwi. Tak mora bukhe thalai sinai ta. Naini gina ko mora mwchangjak bo sak saisung kaui. Kainai siri tabuk khe buba bahai. Mwchang kha phung. Takhai, tak kathok si phung. Hingke tai khe chwng sak paikha town o, hingke tabuk train se hablai sinai kha. Pura sajokjak, train se sajokjak. Tabuk khlai grana. Train se hapgrana, train se. Hingke tabuk eko collection rok bisi naithok rok kwrwi, but ale ta kisa. Cherai rokni oro ta. Cherai rok khe naithok naithok. Nwng bo sok paikha. Nwng bo dress pairina kok bwla sa. Bo si naibi naibi ang tong sak saichung. Kono jol jago. Akai to boyo loge rina simi se phai. Naka bokala baji jabo ke bethakla. Tangka bai yang phaikha hwnkhe. Nanya phaikha norokno tam pai. Dam bisi khaina muchungo. Hwnkhe khai ri ta dam bisi. Thangkha hwnkhe dam bisi kwbang tongna. Oh God. Friends ni ongkhor laikha aro kunu choice mane hamjakmani manwi manliya. Naigena ta. Khana rogo tam Kumarghat o thana rok hin salaio naigena. Ar thangka hwnkhe bo phunukgano ta. Hwnkhe ta kisa bazar ber naigena ta. Bahan chana no bagwi nasingjak sira mwrwkjak. Wow, dogan bwskango. Takhai chwng juta dogano eko juta kisa nailai tongmani eko kaui akoi je ang choice khaimano bo kaisa kaisa khe kari rio ta hwnkhe eko mono try khainaio hwnkhe mono kisa hamjagwi tongkha mane yakung khapima hai wngjago tak sak saichung. Norle bahai bo wngjak saimaya. Hwnkhe eko yang rok bo kwbangma tongo paina hwnkhe to je hamjaknai rok paimano. Yang khe chwla rokni ta yang khe bwrwi rokni pura Flight company ni. Hwnkhe eko mo kosom kainwi kha, mo kosom khe tamo hai wngo hamjakya aswk. O blue ni teisa naithokya da, comment khe sabaila. Mo kosom kaisa kainwi nai na ta. Omo tamso hamjakha kosom no. Nai nai gina. Ni mama video calling khlai di. Nga tabuk tei kaisa nai tongo. Mo naithok bwla sa. Ha? Tabuk tei kaisa kainai khua. Mono hamjaklai tongkha ta. Bwkha kwbangma bang tongkha. Ei, duita khok waga mama na de. Takhai nogo phai sok paikha, iko nahari bwkha lollipop chai tongo. Gan bai o kaisa twi phaitero. Ang saimaya buphuru pai tong. Hwnkhe norok ani channel o subscribe khai ribaidi, ja subscribe khaijak ekorok. To, mosa gana mosombi. Mosombi kumun. Bwswk twi naigra na kho tabuk. Hare, chalai gana. करीब 3 किलोमीटर दूरी पे उसका डेड बॉडी मिला। एक व्यक्ति करीब 45 इयर्स का है। Hwnkhe tinini vlog swng sinai, next vlog o malai siwano. Jotono no hambai.